Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Yai, hari ini kito dikirim pempek oleh Pempek Ayukku. Jadi dio ni pempeknyo pempek, oh iyo, lajulah. Jadi dio ni pempeknyo pempek mentah, Yai. Kagek kito goreng dewek, ceritonyo tu cak itu. Selain itu, selain pempek lenjer jugo ado pempek telok, ado iwaknyo iwak yang lain-lain. Iyo, lajulah, Yai, lajulah. Iyo, lajulah, lajulah. Nah, dio ni ado iwak sarden jugo, iwak gabus, ado jugo pempek item. Nah, selain itu jugo, dio jual jugo cuko dio, Yai. Iyo, lajulah, lajulah. Cek, lajulah. Nah, dio ni jugo jual cuko jugo. Pokoknyo pempek ini ni non MSG, tanpa bahan pengawet. Pokoknyo untuk wong yang memang hobi, yo laju, laju lah ye, laju lah ye. Pokoknyo habis makan pempek ini idak kering tenggorokan. Iyo, laju lah, laju lah ye. Jadi kalau kamu nak mesen, IG-nyo ado sudah ditaruh di bawah ini ye. Kontaknyo jugo ado di sini, tinggal pesen bae, hargonyo murah. Pempek lenjer isi empat. Murah kan? Yo, laju lah, laju lah ye. Nah, kalau cak itu, karena ini testimoni, berarti cek harus nyicip. Mano pempeknyo? Habis, Cek. Makan. Nah, Cek tadi duluan. Kau ni, Yai, aku nak testimoni. Mak mano men pempeknyo habis? Sudah, aku be testimoninyo, eh. Aku be testimoni. Aku nak nyicip. Nah, itu nah. Aku ni jadilah, eh. Nah, itulah.